small thing and dey piss me off. I think this is the first time that I'm coming to social media to act like this, to act, yes. Now this waka wey Sanwo-Olu dey waka around, wey no waka since, wey be like say election never reach. And between me, you and God, I don't have a problem with him. He's a politician. He should campaign the way you deem fit. My major problem, and I don block the goat. I don block am. Wey open mouth say, "I just dey pity for Sanwo-Olu because he don." You dey pity for billionaire. Ojo Abo, you dey pity for billionaire. You dey pity for politician. They don pity for you since 1960. They pity for your papa wey dey go collect pension, wey dey faint for queue. And see, listen, oh, listen, this has been my stand all along, okay? If you believe in his ideology or the ideology, Sanwo-Olu, Gbadebo, after all, the Gbadebo wey I dey vote for, I don't know him papa from anywhere now. I just listen to and I like the guy, believe, say, okay, for change, let's adopt this guy. Personal opinion. I no come out one day come force anybody. So you have every right. But don't fucking come to my comment section. Dey say, "Oh, I just dey pity for Sanwo-Olu. See the way they move up and if I no move, make e stay one place now. Make e stay one place." You wey dey pity for that, you don chop. Una go dey behave like goat. Dey pity for who dey oppress you. Dey pity, no, I just dey pity for am. See the way you dey waka up and down, dey lick ice cream for mall. You dey pity for am. When last you waka go lick ice cream? You no know say na who dey enjoy dey lick ice cream. But Nigerians dey be like people wey dey sick. Like I said, you listen, if Sanwo-Olu's ideology align with your own, you like wetin e dey talk, you believe am, or you just like am, different. Even if you dey pity for am, no come my comment section, come talk am again. Gbadebo, Peter Obi, Sanwo-Olu, Jadon, Funke Akindele, Tonto Dike, I no dey pity for anybody. If I believe in your ideology, I go follow you. You believe, pity for am for what? You dey suffer. Somebody dey use strategy. You dey say you dey pity for am. Before now, you see Sanwo-Olu for church. You see am for mosque. Until you go see am dey break melon for market, now you go know say, oh, na strategy be this. They no put debate. How many weeks ago e come out? Why be say after presidential election now, all of them dey waka around? Come on, I don't have a, like I said, I don't have a problem with anybody, oh. But which problem I even get with someone who won't know? You no fit know now. I don't even get problem. I want to get problem with him. He's a fine gentleman, good guy. I dey see wetin dey do for the entertainment, those wey dey enjoy am. Good. No problem. You, motherfucker, you. No come my page, come dey say you dey pity for Sanwo-Olu. Are you dumb? Give your, you dey pity for am as what? What? Say goat. You dey pity for am as what? I just dey sorry for am. The way, see the way e just dey waka around, the man don try. What? See, I beg, eh? So I beg, eh? Mo no dey lay curse on ourselves. You understand? And this is going to be the last time you're going to see me rant like this. I blocked the idiot that did that. But the point is, from today henceforth, please, if you see everything I dey post on my page, and no matter how e be, I dey try garnish am with comedy. At least I be comedian. So I'm always coming from the angle of funny. You see this one? I'm not even fucking joking. Yeah, now. Don't come to my page and tell me say you dey pity for politician. I dey pity for am. As what? Then make we no dey do this selective pity now. But pity for Buhari, pity for Mahmood, pity for the midget of Kaduna, pity for am. Pity for everybody. I dey pity for am. No, listen, I wish you, if your papa dey alive, I will see your comment, me you see wetin you wan talk. Dey pity for who put you for cage, tie rope for your neck, dey drag you. Ozuo, I dey pity for, I beg una, make everybody behave themselves. Please, please, please.